maˇ cawˬ. Nyiˇ maˇ teˇ maˇ g'awˬ chaw yaˇ leh sheˍ, exchange gift, laˇ shawˍ piˇ daꞈ ceh pa taw leh ha leh sheˍ, uˉ teˇ maˇ k'oˆ leh taˇ geh ve. Ngaˬ g'a piˇ ceh pa taw ngaˬ ha leh sheˍ, shu ngaˬ pehˬ ceh pa taw leh ngaˬ ha leh sheˍ. Teˇ maˇ k'o a nyi maˇ geh ve cawˬ. Shehˍ leh teˇ maˇ g'awˬ, i heˉ miˬguiˬ chi htaˇ lo ha leh sheˍ teˇ pehˍ, party g'a te sheˍ, birthday g'a te mehˍ lehˬ. Chi teˇ maˇ lehˬ birthday maˇ k'oˆ mehˍ, birthday g'a te sheˍ. Party g'a te ceh pa taw leh i heˉ ha leh sheˍ. Yawˇ ve friend teˇ hpaˍ invite leh yawˇ ve yehˬ lo mehˆ ve shu teˇ hpaˍ yawˇ ve yehˬ lo invite te sheˍ, mehˆ ve restaurant teˇ kaˬ kaˬ lo invite te leh party g'a te sheˍ. Vacation g'a ceh pa taw leh lehˬ, te piˇ ve lehˬ, yaˇ k'awꞈ tuˬ leh awˬ hk'aˇ leh ceh pa taw cawˇ te ve sheˍ mehˍ. Uˉ ve teˇ maˇ awˬ hk'aw taˇ geh ve party leh pa taw leh ha leh sheˍ teˇ maˇ taˇ te. It's not good. Teˇ pehˍ g'awˬ ve teˇ hpaˍ-oˬ, family gather te sheˍ. Lehˬ awˬ viˉ awˬ nyi Seattle chehˇ leh California la sheˍ, California chehˇ Seattle lo k'ai sheˍ, Minnesota chehˇ choˬ la sheˍ, Minnesota lo k'ai sheˍ, North Carolina chehˇ choˬ k'oˆ sheˍ, chehˇ North Carolina ve family gather te yaˇ pa taw leh i heˉ ha leh sheˍ. Chi teˇ maˇ leh, taˇ hpehꞈ ve lehˬ, big issue taˇ hpehꞈ ve awˬ lawn chi ve lehˬ, teˇ pehˍ ve a tuˬ te leh decoration g'a te sheˍ. Ngaˬ te k'oˆ Hkriꞈ yaˇ naˬ, Hkriꞈ yaˇ mehˉ naˬ, Christmas maˇ gaˬ sheˍ leh k'oˆ haꞈ pa taˉ ve lehˬ, mehˆ hk'awˇ suhˍ ve g'aˇ miˬ hk'aw lo hpeꞈ ve tawˇ leh loꞈ tehꞈ k'oˆ yeˬ lehˬ, Christmas decoration g'a te sheˍ lehˬ, yehˬ g'a te sheˍ, yaˇ k'o hk'aˇ g'a te sheˍ lehˬ, city g'a te, pa te suhˉ cehˇ g'a te sheˍ, decoration g'a te awˬ yanˇ mehˉ nawˬ te laˬ lo nawˬ shu chaw g'uˇ leh k'oˆ g'a te leh awˬ yanˇ gaˇ ve law sheˍ mehˍ. December 1st gaˇ ve lehˬ g'awˇ ve tawˇ leh te sheˍ mehˍ. Uˉ ve a pa taw leh ha leh sheˍ ve cawˬ yaˇ-oˬ, a ve teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ nu teˇ maˇ g'awˬ lehˬ, shopping g'a te sheˍ. Christmas shopping ve the price cut, reduce to half leh k'oˆ sheˍ lehˬ, awˬ hpawˇ liˇ maˬ hk'aˇ awˬ hpawˇ liˇ a ceh pawˇ sheˍ, reduce to half price te sheˍ lehˬ, beˬ kehˬ ca ve sheˍ, miˇ ca ve yaw hpawˇ pawˇ yaˇ pa taw leh, yehˬ ha leh lehˬ shopping, shopping, shopping lehˬ, credit card kiˬ sheˍ, kiˬ sheˍ, kiˬ sheˍ, kiˬ sheˍ, kiˬ sheˍ, a moˍ hk'aw suh piˇ Christmas teˇ pawˆ lehˬ, laˬ sheˍ lehˬ, interest 28, 30% leh I don't care. Yehˬ kiˬ sheˍ debit card leh credit card kiˬ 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 kiˬ, the end of the year gaˇ ve lehˬ g'a suh taˍ sheˍ mehˍ. Principal plus interest lehˬ g'a kiˬ sheˍ. Yehˬ a nyi maˇ yuˬ hkeh sheˍ, ha leh sheˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Teˇ pehˍ g'awˬ a ve teˇ hpaˍ-oˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ leh k'oˆ sheˍ leh leh g'awˬ lehˬ, awˬ nu hkeh sha a nyi maˇ yuˬ hkeh ma. A nyi yuˬ teˇ maˇ g'awˬ, nawˬ leh ngaˬ ve htaiˍ hkawˇ shehˍ hpaˇ Meˍsiˉyaꞈ lehˬ, nawˬ leh ngaˬ awˬ pon la paw piˇ heˆ, nawˬ leh ngaˬ yawˇ a yonˍ ve maˇ g'a suhˉ la-oˬ. Ngaˬ leh nawˬ yawˇ a yonˍ ve lehˬ, co co Yeˍsuˆ geh g'a chehˇ sheˍ. G'uiˬsha miˬguiˬ chaw yaˇ haꞈ caˇ ve pa taw leh, yawˇ ve Yaˇ hpu teˇ teˇ maˬ, only begotten Son lehˬ, sent to the world and birth our human being lehˬ, humanity awˬ pon, miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ pon paw piˇ sheˍ k'oˆ yaˇ pa taw, oˬ, ha lehˬ jaˇ leh, awˬ hk'aw hpawˇ lo ha lehˬ tawˆ leh, awˬ htaꞈ hpawˇ lo tawˆ sheˍ lehˬ, ha lehˬ sheˍ pa taw leh, caˬ chiˇ mvuh leh awˬ piˇ taˇ g'a liˇ hkawˇ liˇ kaꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh sheˍ, bon liˇ lo G'uiˬsha chiˇ mvuh sheˍ, decoration liˇ te awˬ chawˇ paˍ ha lehˬ pehˇ na sheˍ, g'awˬ leh peace in peace, peace on earth te leh, g'awˬ daꞈ jaˇ sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ sheˍ pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ha lehˬ sheˍ teˇ maˬ cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Uˉ teˇ hpaˍ a meh yaˇ nyi yaˇ nyi awˬ hk'aw lo cawˬ cawˬ sheˍ yaˇ. Awˬ kaˍ awˬ nu taˇ ve mehˬ, nawˬ awˬ pon nawˬ miˬ kuˬ ka sheˍ sheˍ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ liˇ g'awˬ paˍ g'awˬ tawˇ paˍ maˇ cawˬ. G'uiˬsha yawˇ haꞈ jaˇ paˍ Yaˇ hpu teˇ g'aˇ leh miˬguiˬ htaꞈ la leh, nawˬ miˬ kuˬ ka heˆ la leh g'awˬ tawˇ sheˍ. Chi ve a nawˬ a yiˇ hkeh ne yuˬ leh, yaˇ nyi pon la sheˍ awˬ hk'aw lo a yiˇ maˇ cawˬ le yaˇ nyi Christmas awˬ yanˇ chehˇ taˍ leh, awˬ pawˆ Christmas awˬ yanˇ htaꞈ a yiˇ hkeh ne yuˬ, awˬ yanˇ awˬ yuˬ a yiˇ hkeh ne yuˬ. Teˇ pehˇ g'awˬ Hkriꞈ ha lehˬ sheˍ awˬ yanˇ hpehꞈ le, ha maˇ lehˬ sheˍ cawˬ. Miˬguiˬ chi htaˇ lo mehˬ, ha maˇ lehˬ sheˍ cawˬ ve. Shu Christmas laˇ shawˍ maˇ piˇ sheˍ, shu ve Christmas laˇ shawˍ ngaˬ maˇ g'a sheˍ lehˬ, leh hpu maˇ cawˬ sheˍ, haˍ sheˍ g'oˇ sheˍ pa taw leh, laˇ shawˍ maˇ g'a te daˇ sheˍ, hk'e te sheˍ uˉ le, chaw nyi ma lu leh hpehꞈ bawˬ sheˍ sheˍ le, cawˬ yaˇ ha lehˬ sheˍ awˬ yanˇ ha le leh, hk'e le a ve awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, a nyi awˬ hk'aw lo taˇ hpehꞈ ve ceˇ. Nawˬ Christmas awˬ yanˇ gaˬ leh laˇ shawˍ g'a sheˍ maˇ g'a sheˍ, g'a piˇ maˇ g'a piˇ, haˍ sheˍ g'oˇ sheˍ awˬ ciˉ a htoꞈ chi htoꞈ ve sheˍ g'a hpuˇ le, nawˬ awˬ pon laˇ shawˍ daꞈ jaˇ sheˍ teˇ maˬ nawˬ g'a laˬ sheˍ pa taw leh, a nyi ha lehˬ cawˬ sheˍ yaˇ ceˇ. Luˉkaꞈ liꞈ 2 a 10 k'oˆ ce, Joy to the world, the Lord has come k'oˆ ce. Joy to the world, the Lord has come. Miˬguiˬ sha ha leh dawˇ sha ve loˬ, nawˬ awˬ pon htaiˍ hkawˇ paˍ Yeˍsuˆ laˇ ve yoˬ k'oˆ ce. Maˍriˆ yawˇ awˬ lawn ma mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ leh yawˇ hkui te a ca, yawˇ dawˇ haˍ sheˍ yaˇ. Yawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ teꞈ maˇ g'a, ngaˬ hkui te leh hkeh hpehꞈ k'oˆ le leh k'oˆ ce. Hk'e maˇ hkawˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ Gaˍbriˍlaˆ la leh ca leh hkeh neh k'oˆ k'oˆ ve te a htaˇ, yawˇ na g'a ve te a htaˇ, awˬ ceˇ g'a leh nawˬ a loˍ cawˇ ve hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ yawˇ na g'a sheˍ mehˍ. Teˇ pawˆ lehˬ, awˬ ceˇ g'a leh nawˬ a loˍ cawˇ ve hpehꞈ ve, nawˬ k'oˆ laˬ hpehꞈ ve ceˇ, ngaˬ dawˇ haˍ sheˍ sheˍ, ngaˬ teꞈ maˇ g'a chi hkeh oˇ hkeh dawˇ sheˍ, awˬ ceˇ g'a leh maˇ heˆ lawˬ. G'uiˬsha awˬ nu teˇ g'a yaw, awˬ ceˇ g'a leh nawˬ a loˍ cawˇ ve hpehꞈ ve ceˇ. Maˍriˆ ha lehˬ ve chi yaˇ. A nyi ve a ve a na teˇ hpaˍ-oˬ, Maˍriˆ hk'a hk'a gaˬ awˬ lawn haꞈ maˇ leh teˇ chehˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ g'a k'oˆ gaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ha lehˬ ve, God does not want to leave out every single one of it without having joy or happy. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le a ve a na teˇ hpaˍ-oˬ, ha lehˬ dawˇ sha chi maˇ g'a g'a te laˬ leh, maˇ g'a cawˬ tuˬ G'uiˬsha yawˇ Maˍriˆ hk'a g'a ce. Chaw teˇ g'aˇ le le, chaw ceuˬ teˇ g'aˇ le le, every tribe, every races leh every groups, poor or rich lehˬ, chaw teˇ g'aˇ le le ha lehˬ bon hkawˇ nyi chi ve g'a kaˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha yawˇ heˍ gaˇ ce. Chi pa taw leh, g'a kaˇ ve tehꞈ G'uiˬsha yawˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ha ku leh laꞈ paˇ kaꞈ hpehꞈ sheˍ miˬguiˬ chi htaˇ lo. Joy to the world, the Lord has come k'oˆ ce. Miˬguiˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve hpehꞈ ve yoˬ lehˬ, htaiˍ hkawˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ bawˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ laˇ leh paˇ kaꞈ piˇ sheˍ. Laꞈ kuˉ cawˬ sheˍ mehˍ, nawˬ leh ngaˬ kuˉ a yeˇ shiˍ yaˇ-oˬ, pon laˇ sheˍ 2017 awˬ hk'aw lo, 18 awˬ hk'aw lo k'oˆ a leh a meh htaˇ hk'a gaˬ continuing every year nawˬ a k'oˆ a sheˍ shiˍ yaˇ-oˬ. Ha lehˬ dawˇ sha sheˍ miˬguiˬ sha cawˬ ve yoˬ. Htaiˍ hkawˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bawˇ ve yoˬ k'oˆ sheˍ. G'uiˬsha yawˇ teˇ g'aˇ le le yawˇ ve ha lehˬ bon hkawˇ chi ve a maˇ kaˇ g'a leh maˇ taˍ gaˇ ce. Chi pa taw leh G'uiˬsha yawˇ a shu a tcuh le, mvuhˇ shaˍ htiˇ vaˬ haꞈ lehˬ, wise men lehˬ, cuˇ yiˍ cawˇ paˍ haꞈ yawˇ tcuh sheˍ. Shaˍ htiˇ vaˬ geh liˇ gaˇ yeˇ mehˍ, ha lehˬ bon hkawˇ nyi chi ve awˬ lawn ve shaˍ htiˇ vaˬ k'oˆ yeˇ mawˬ. Shaˍ htiˇ chi miˬguiˬ sha lo hk'a pehꞈ cawˇ pa taw leh, shaˍ htiˇ vaˬ teˇ pa k'ai leh shaˍ htiˇ vaˬ bon maˍ sheˍ mehˍ ve, co haˍ g'aˇ haˍ yaˇ g'uˇ yaˇ shaˍ htiˇ vaˬ geh k'ai maˇ gaˇ hawˇ. Hk'e ve Jawˇmawˇ liˇ shaˍ htiˇ vaˬ geh maˇ yeˇ le-oˬ. Hk'e shaˍ htiˇ vaˬ chaw chaw shaˍ htiˇ vaˬ maˍ jaˇ dawˇ k'o, G'uiˬsha yawˇ ve htaiˍ hkawˇ shehˍ hpaˇ bawˇ ve sheˍ, shaˍ htiˇ vaˬ ha k'oˆ maˍ ve sheˍ. Shaˍ htiˇ vaˬ k'oˆ ve, mvuhˇ kiˇ shiˍ mvuh leh mvuhˇ kiˇ shiˍ hk'a g'a sheˍ, mvuhˇ kiˇ shiˍ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ nyi a mawˬ sheˍ. Chi ve shaˍ htiˇ vaˬ ha k'oˆ maˍ ve, shaˍ htiˇ vaˬ teˇ pa k'ai leh ha lehˬ bon hkawˇ yawˇ ve chi ve good news k'oˆ maˍ ve tuˬ awˬ pon chi teˇ maˇ hk'e le na g'a sheˍ. Nyi ma teˇ maˇ g'awˬ G'uiˬsha yawˇ ve ha lehˬ bon hkawˇ chi ve hk'e le shu a k'oˆ maˍ ve g'a tuˬ awˬ pon, Heˍroˆ jawˇmawˇ geh le gaˬ sheˍ. Heˍroˆ jawˇmawˇ le Yeˍsuˆ bawˇ ve sheˍ yaˇ, miˇ hkaˍ liˇ ngaˇ ma nyiˇ ma awˬ hk'aw lo Behˍlehˍhehnˍ mvuhˇmiˬ lo paw ve lo ceˇ Yeˍsuˆ lehˬ, Meˍsiˉyaꞈ paw ve lo ceˇ. Yawˇ g'a shiˍ sheˍ. Jawˇmawˇ liˇ shiˍ sheˍ mehˍ. Yawˇ geh yeˬ sheˍ King of King, Lord of Lord lehˬ, paw ve ceˇ ma Behˍlehˍhehnˍ mvuhˇmiˬ lo. Yawˇ liˇ hpu hk'aw maˬ miˇ hkaˍ liˇ ngaˇ nyiˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve ceˇ. Yawˇ liˇ shiˍ, yawˇ laˇ kuˬ suhˉ sheˍ leh, Yeˍsuˆ neh dawˇ ve gaˇ sheˍ. Hk'e maˇ hk'aˇ Yeˍsuˆ paw ve k'o yawˇ shiˍ ve sheˍ. Chi pa taw leh jawˇmawˇ geh le ha lehˬ bon hkawˇ gaˇ sheˍ mehˍ. Jawˇmawˇ chaw jawˇmawˇ maˍ daꞈ tuˬ mehˍ. Shaˍ htiˇ vaˬ jawˇmawˇ geh k'ai maˇ gaˇ. Jawˇmawˇ shaˍ htiˇ vaˬ geh maˇ yeˬ. Chi pa taw yawˇ ve level awˬ hk'aw lo, yawˇ ve teˇ shaˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ha lehˬ bon hkawˇ k'oˆ tuˬ awˬ pon, shaˍ htiˇ ve jawˇmawˇ ha lehˬ bon hkawˇ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Taˍ haˍ le ha lehˬ bon hkawˇ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Taˍ haˍ teˇ hpaˍ le k'ai leh hk'a k'ai te lo taˍ haˍ teˇ hpaˍ k'oˆ daꞈ ve tehꞈ taˍ haˍ liˇ g'a shiˍ sheˍ yaˇ-oˬ. Yeˍsuˆ paw ve sheˍ. Ha lehˬ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, hk'e Maˍriˆ leh Yoˇsehꞈ te nawˬ te ngaˇ lehˬ, normal person lehˬ, regular person lehˬ, ธรรมดา chaw hk'e le mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'ai leh Yeˍsuˆ g'a paw tuˬ, Yeˍsuˆ g'a g'aw tuˬ awˬ pon, g'a hu leh g'a paw tuˬ, yehˇ k'oˆ maˍ ve sheˍ yaˇ-oˬ. Chi pa taw leh, yehˇ liˇ g'a shiˍ, yehˇ liˇ Maˍriˆ Yoˇsehꞈ te sheˍ chaw citizen lehˬ, Behˍsehˍlehˇ ve chaw hk'a pehˍ pehˍ citizen cawˬ ve teˇ hpaˍ ha lehˬ k'ai k'ai leh, yaˇ miˇ-oˬ lehˬ, awˬ chawˇ-oˬ, a yehˬ a paˇ-oˬ lehˬ, k'ai leh Yeˍsuˆ paw ve ceˇ mehˍ. Yeˍsuˆ paw ve ceˇ mehˍ, ngaˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ laˇ k'oˆ a ceˇ mehˍ, G'uiˬsha Yaˇ hpu laˇ k'oˆ a ceˇ mehˍ lehˬ, k'oˆ maˍ daꞈ tuˬ Maˍriˆ Yoˇsehꞈ ce leh tcuh sheˍ. Ha lehˬ bon hkawˇ nawˇ liˇ ngaˇ liˇ a meh kaˇ awˬ ceuˬ leh, hk'e awˬ moˇ teˇ maˇ a shu ve daꞈ kehˬ hoˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ liˇ k'ai leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ paˇ kaꞈ ve chaw lehˬ, mvuhˇ kaꞈ ma mvuhˇ hk'aˇ ma kaˇ kuˇ kaˇ ngeh kehˬ nehˬ awˬ chehˇ ve awˬ hk'aw lo heh puiˍ lo k'ai leh, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ nyi leh paˇ kaꞈ ve sheˍ. Nyi heh kehˬ daꞈ awˬ chehˇ, nyi heh kaˇ kuˇ jaˇ, nyi heh haꞈ yaˇ g'uˇ jaˇ, nyi heh awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw g'a mawˬ k'ai lo Behˍlehˍhehnˍ mvuhˇmiˬ lo paw laˬ hawˬ nyi mawˬ e. Hk'a lo hk'e ca yehˇ teˇ hpaˍ liˇ uˬ daꞈ leh, kehˉ nehˬ teˇ hpaˍ pehˇ daꞈ mehˆ yuˬ ve leh Yeˍsuˆ taˇ tuˬ k'ai sheˍ mehˍ. Kehˉ nehˬ, hawˉ hpaˇ teˇ hpaˍ, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ le, G'uiˬsha yawˇ ve ha lehˬ k'oˍ hk'oˆ kanˉ tuˬ yi leh maˍ ve sheˍ. Hk'e ve lehˬ, kehˉ hawˉ ve teˇ yanˇ htaˇ kehˉ hawˉ sheˍ hk'a pehˇ cawˇ le, kehˉ nehˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ k'ai leh ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve teˇ yanˇ lehˬ, Yeˍsuˆ pawˆ ve ceˇ mehˍ. A nyi kehˉ hawˉ sheˍ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ sheˍ, a nyi awˬ pon pawˆ ve lo, htaiˍ hkawˇ sheˍ hpaˇ pawˆ ve lo, ha lehˬ tuˬ yawˇ tiˉ pawˆ ve lo mehˍ maˇ lo leh k'oˆ leh k'ai leh maˍ daꞈ ve te leh, G'uiˬsha yawˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo k'ai leh a mehˍ awˬ shaˍ hteˇ vaˬ ve cuˇ yiˍ cawˬ shehˍ hpaˇ geh, jawˇmawˇ geh, taˇ haˉ geh, Maˍriˆ Yoˇsehꞈ geh, kehˉ hawˉ shehˍ hpaˇ geh g'a piˇ ve chaw, ha lehˬ bon hkawˇ awˬ ma leh kaˇ ve chaw. Teˇ g'aˇ le le yawˇ live out maˇ te ve g'a, teˇ g'aˇ le ha lehˬ bon hkawˇ maˇ kaˇ kaˇ te leh maˇ hpehꞈ ve g'a pa taw leh, chaw ceuˬ g'a leh k'ai leh, G'uiˬsha yawˇ ha lehˬ bon hkawˇ sheˍ ve cawˬ a tuˬ awˬ bon yawˇ k'oˆ maˍ ve sheˍ yaˇ oˬ. Joy to the world that the Lord has come. Yeˍsuˆ pawˆ e teˇ yanˇ htaˇ miˬguiˬ htaˇ lo ha lehˬ dawˇ sha te hpehꞈ tuˬ ceuˬ mehˍ. Awˬ k'awꞈ htaˇ ve Yeˍsuˆ shaˉ shaˉ te te leh, hk'e pa k'o Yeˍsuˆ pawˆ hk'aˇ nawˬ ha lehˬ dawˇ sha te cawˬ ve sheˍ lehˬ, peace on earth k'oˆ ve miˬguiˬ htaˇ lo g'awˬ leh te sheˍ cawˬ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha yawˇ ve Yaˇ hpu laˇ piˇ sheˍ yaˇ oˬ k'oˆ sheˍ. The child is born k'oˆ sheˍ. A nyi awˬ pon Yeˍsuˆ laˇ pawˆ ve ceˇ lehˬ, you don't have to feel sad or intimidated ceˇ lehˬ, don't feel sad, be happy k'oˆ sheˍ. K'oˆ tuˬ maˇ cawˬ ceˇ ha nyi awˬ hk'aw lo, dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ ceˇ lehˬ, ha lehˬ ha k'a a nyi ha te cawˇ sheˍ. Ha lehˬ Yeˍsuˆ nawˬ awˬ pon ngaˬ awˬ pon pawˆ e pa taw leh, nawˬ awˬ pon hk'e the child is born, give it to you k'oˆ ve, nawˬ awˬ pon pawˆ e lehˬ, hk'e pa taw a meh a nyi G'uiˬsha cawˬ cawˇ sheˍ lehˬ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ yiˬ daꞈ cawˇ sheˍ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ nyi ma awˬ hk'aw lo gawˇ daꞈ cawˇ sheˍ, happy cawˇ sheˍ lehˬ, joy hpehꞈ cawˇ sheˍ, peace in heart hpehꞈ cawˇ sheˍ lehˬ, G'uiˬsha liꞈ leh k'awꞈ niˇ daꞈ tuˬ a nyi te cawˇ sheˍ yaˇ oˬ. Ha lehˬ sheˍ, joy hpehꞈ sheˍ. Mvuhˇ naw ma tcuh laˇ la leh paˇ kaꞈ ve awˬ hk'e la ve G'uiˬsha taˍ Yeˍsuˆ hk'a yonˍ sheˍ, ha lehˬ sheˍ a meh ve awˬ ha pa awˬ yanˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ oˬ. Ha lehˬ ve dawˇ haˍ jaˇ tuˬ sheˍ, awˬ nuˇ awˬ ceuˬ pa taw leh ha lehˬ sheˍ teˇ ceuˬ taˇ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ nawˬ awˬ pon pawˆ e pa taw leh ha lehˬ sheˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Iˉsaˍyaˆ lehˬ nyiˇ ma teˇ ma awˬ hk'aw lo g'awˇ g'aˇ sheˍ, Iˉsaˍyaˆ 96 ma awˬ hk'aw lo g'awˇ ve k'oˆ ceˇ cawˇ sheˍ mehˍ. A nyi ha lehˬ cawˇ sheˍ teˇ maˇ g'awˬ, Iˉsaˍyaˆ 96 ma te leh ve 9 te leh 6 awˬ hk'aw k'oˆ ve, Prince of Peace k'oˆ sheˍ. G'awˇ daꞈ sheˍ jawˇmawˇ pawˆ ve ceˇ. G'awˇ daꞈ jawˇmawˇ, miˬguiˬ chi htaˇ la meh g'awˇ daꞈ jawˇmawˇ cawˬ laˇ maˇ cawˬ teˇ g'aˇ le. Nawˬ to Kaˇlaˇ g'awˇ daꞈ k'oˆ laˇ, Kaˇlaˇ maˇ g'awˇ mehˍ. Awˬ nuˇ ve miˇ teˇ hpaˍ a nu ve Kaˇlaˇ ha caˇ nyi chaw maˇ jaˇ haw. Lehˬ a nu ve Frinda te leh a nyi chehˇ sha peuˬ awˬ k'oˆ laˇ, a nu ve a meh ve Kaˇlaˇ miˇ chi ve chehˇ sha meh. Shu awˬ pa awˬ teˇ hpaˍ laꞈ k'uˉ yawˇ nyi chaw hk'a pehˉ vaˇ cawˇ ve le mehˍ. Teˇ g'aˇ le miˬguiˬ chi htaˇ lo g'awˇ daꞈ sheˍ jawˇmawˇ chi teˇ hk'e maˇ hkawˇ Yeˍsuˆ la leh paw leh, yaꞈ leh uˉ peˍ teˇ yanˇ htaˇ ve g'awˇ daꞈ jawˇmawˇ leh Yeˍsuˆ a lawˬ sheˍ. Nyiˇ ma teˇ maˇ chi ve Iˉsaˍyaˆ 96 ma hk'aw g'awˇ ve Wonderful Counselor k'oˆ sheˍ. Yeˍsuˆ lehˬ Wonderful Counselor ceˇ, Counselor k'oˆ nyi sheˍ laˇ. Maˍ shehˍ hpaˇ lehˬ, แนะนำ shehˍ hpaˇ, shehˍ k'ai shehˍ hpaˇ, dawˇ hk'aˇ pehˍ a shehˍ hpaˇ lehˬ, chi ve htaꞈ counselor k'oˆ sheˍ. School counselor cawˬ sheˍ lehˬ, school counselor daꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ bon geh sheˍ le, le leh, grade lehˬ hkeh nehˬ liˇ daꞈ daꞈ te leh, 18 birthday teˇ yanˇ htaˇ awˬ bon piˇ ve sheˍ. Hk'e maˇ k'oˆ school counselor maˇ daꞈ ve yawˇ shehˍ k'ai maˇ piˇ ve awˬ bon maˇ tuˉ ve sheˍ lehˬ. Hk'e ve Yeˍsuˆ awˬ Wonderful Counselor ceˇ, daꞈ jaˇ sheˍ, ปรึกษาหารือ k'oˆ yaꞈ leh ve lehˬ, shehˍ k'ai shehˍ hpaˇ, dawˇ hk'aˇ pehˍ shehˍ hpaˇ, daꞈ jaˇ sheˍ Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ ceˇ, Wonderful Counselor. Wonderful birth lehˬ, k'awꞈ htaˇ yawˇ daꞈ sheˍ lehˬ, maˍ sheˍ teˇ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ leh leh hpaˇ yawˇ daꞈ sheˍ lehˬ, suh sheˍ yawˇ k'awꞈ te teˇ htaˇ yawˇ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ awˬ hk'aw chehˇ a yaˇ. Wonderful Counselor ceˇ, awˬ nu teˇ maˇ g'awˬ Mighty God k'oˆ sheˍ. Kanˇ paˆ iˍ jaˇ sheˍ, iˍ jaˇ mvuh jaˇ sheˍ, G'uiˬsha nyi geh pehˍ sheˍ nyi geh pawˆ sheˍ ceˇ. Mighty God k'oˆ sheˍ, Mighty God leh k'oˆ lehˬ hehnˇ jaˇ sheˍ mehˍ. G'uiˬsha te laˬ sheˍ yaˇ-oˬ, mvuhˇ haw laˇ sheˍ, miˬ hiˆ sheˍ, tornado laˇ sheˍ, hurricane laˇ sheˍ, flooding te sheˍ lehˬ, Mother Nature chi teˇ hpaˍ, disaster chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha te laˬ sheˍ mehˍ. Mighty God te laˬ sheˍ. Hk'a hpehꞈ laˇ sheˍ thunder leh lightning hk'a hpehꞈ sheˍ leh leh vaˬ G'uiˬsha maˇ te ve maˇ cawˬ sheˍ. G'uiˬsha hk'a te laˬ sheˍ lehˬ, miˬ hiˆ sheˍ, hehnˇ jaˇ sheˍ teˇ g'aˇ le htaꞈ maˇ g'a sheˍ, a kaˉ iˍ sheˍ lehˬ, tsunami te sheˍ.